Buenas, qué lindo día que hace hoy. Ya estamos en otoño. Ahí está todo medio húmedo porque hace unos días que viene lloviendo. Me está costando prender un poco el fuego. Ahí está. Y bueno, ahora mientras se termina de prender así con el viento, porque veo que ni hace falta soplar nada, solo con el viento que viene de allá se va a ir prendiendo esto solo. Y aparte lo hice acá de este lado para que el viento vaya para el río así, por si vuela alguna chispa o algo se va para allá. Ven cómo se va todo el humo para allá. Igualmente hoy no pasa nada porque, como les dije antes, está todo como húmedo. Pero por las dudas. Bueno, esta caña la estoy armando para tirar con carnada y la otra la voy a dejar preparada con un señuelito chiquito. Bueno, traje diferentes tipos de líneas. Por ejemplo esta, ¿ven? La coreana. Pero no voy a empezar usando esta. Voy a usar una común. Esa la voy a dejar para después por si no sale nada. Acá ya tengo una línea preparada, miren. Me pensé que ya no me quedaba ninguna. Tengo que volver a armar. ¿Ven? Acá las dejo ya listas así. Hay dos. Vamos a poner una plomada pasante así. Y una línea común. Bueno, la primera carnada que voy a usar es la masa. Ya la usé en otros videos. No. Bueno, el armado de estas líneas las pueden ver en los vivos que hago en el canal o en videos anteriores. Esta es una línea común. ¿No? Y acá la masa, que es esta. Son diferentes tipos de cereal, de harinas. Y después de comer me voy a ir a un lugar que esté más cómodo, que no haya barranca, cosa de estar al lado del río. Bien ahí abajo. Porque si llego a sacar algo acá va a ser muy difícil levantarlo. Ustedes saben lo que traje para cocinar. Podría haberlo hecho ahí en una estaca, pero ya lo había hecho en unos videos anteriores, así que lo voy a hacer directamente a la parrilla. Ahora apenas termine de armar esta caña. Ustedes saben, recién me dobló toda la caña. No sé qué habrá sido, pero lo dobló fuerte. Ahora voy a ver si me robó la carnada. Parece que voy a aprovechar el calorcito que está tirando para acá el viento. Y después le voy a poner el carbón abajo. Ahí. Ahí ya lo tengo, me parece. A veces se engancha, a veces suelta. O en realidad son un montón de peces que están atacando la carnada. No es uno solo siempre. Sigue picando, miren. ¡Ah! Se fue. Va, se lo saqué de la boca. Capaz que estaba comiendo todavía. Vieron, tengo que salar de este lado para que la sal caiga acá en la carne. Ahí. Miren el viento. Qué lindo esto.
Esto es todo romero con pimienta. Ahí está. Me queda lo último. Bueno, lo que voy a hacer es ir probando tranquilo de a una. Vamos a ver cuál sirve acá. El agua está muy oscura. Hay de todo tipo de cucharas. De acá está re difícil para tirar el señuelo. Por el ángulo así. Está muy en pendiente. Entonces ven, ahí le va el calorcito de acá. Le voy a poner un par de carbón entero ahí. Cosa que tiren más calor. Pues está alta la parrilla. Ahí. Miren cómo viene. Ya empezó a chorrear la grasita. ¿Por qué pica mientras estoy cocinando, no? Ahí viene. ¿Qué es? Me parece que un salmoncito o una boga. Ah, un salmoncito. Se salió. Salmoncito bebé. Bueno, ahora voy a probar esta otra carnada que es tipo una masa, pero como elástica. Entonces vos la clavás así en el anzuelo. Ahí. La pasás. Y sacás la punta de la masa. Afuera. Afuera. Así. Y queda la masa, pero con el anzuelo afuera. ¿Ven? Y se la aguanta bastante en el anzuelo. Fíjense que estoy tironeando. Entonces el pez no la va a desarmar toda. O sea, lo podemos dejar con el anzuelo afuera, pero si es un lugar con mucho enganche, vos podés tapar el anzuelo. Y es una masa anti-enganche. Porque no se va a enganchar con nada. Va a ir por todos lados así, sin engancharse. ¿Vieron que no se clavó el anzuelo? Acá se ve que no hay enganche, así que lo voy a dejar afuera. Lo que voy a hacer ahora es ponerle limón. La corrí para allá para no apagar el fuego. Ven que corrí la carne más allá. Le voy a poner un montón de limón. De este lado no pasa nada porque quedó hecha como una pancita así para adentro en la carne. No chorrea mucho. ¿Ven? Ahora les voy a mostrar. Ahí me está picando otra vez. Justo iba a bajar a hacer unos tiros con el señuelo, pero me está picando. Bueno, acá esta parte lo puedo ver. De acá. Parece que me está picando, sí. Parece una boguita esto. Porque tira tac, tac, tac. El pique de la boga ese, me parece. Ven que quedó como una piletita de limón. La carne es un churrasquito de cerdo. Un hambre, espero que esto ya esté. Me parece que sí. ¿Sí? Ahí está picando otra vez. Pues no le voy a dar bola. Voy a comer y después sí, voy a empezar a tirar.
pedacito este lo voy a dejar ahí para que no se enfríe bien en la punta y listo. Ya está. Voy a poner un poco de condimento, especias todas mezcladas, pimienta, de todo, ají, no sé, tiene de todo. Ahí le voy a poner un poco de aceite, un poquito de aceite de oliva, y un pedacito de carne, 2 pedacitos de carne. Riquísimo el cerdo. Voy a seguir poniéndole limón. Queda riquísimo el cerdo con esto. Pedacito. Ahí se ve todo el aceite de oliva con todas las especias. La carnecita, la otra carnecita, este no va. La parte de arriba. Todo ahí en el borde se ven cardúmenes de sábalos. Debe ser porque está corriendo mucho el agua ahí en el medio. Todos en la orilla. A la carne se la puede cortar también así, ¿ven? En pequeños pedazos. Esta se secó un poco igual, porque era el último pedazo que quedaba. Lo dejé en la parrilla ahí. Por más que lo corrí se secó. Pero bueno, por eso estoy haciendo esto. Ahí. Ahí. Le tiro un chorrito de aceite de oliva con acheto. Es más acheto que aceite. Y esto lo comemos en pequeños trozos. Recién pasó un perrito corriendo por acá. Pasó corriendo por ese caminito. Miró el pedazo de carne y se fue para allá. Lo pasó rapidísimo. Y miren, un pequeño gusano me vino a visitar. Una oruga. Bueno, cambié de lugar, como les dije, porque en el otro estaba muy incómodo para tirar. Y apenas llegué a este, ya estoy viendo un montón de movimiento ahí en la orilla. Realmente por eso estoy sentado acá lejos, para no ahuyentarlos. Pero lo que creo es que son todos sábalos. O sea, que haya movimiento así en el agua no quiere decir que los peces piquen. Hay veces que no pican, están haciendo otra cosa. Bueno, esta es la tercera caña de mosca, es esta. Ahora les voy a mostrar con qué señal los voy a tirar. Y bueno, ya tengo listas las 3. Voy a probar esta. Voy a hacer el nudito directamente acá, sin líder nada, porque hay veces que los peces lo ven. Voy a hacer un nudo para que quede moviéndose, o directamente un nudo común puede ser. Lo agarran igual los peces. Bueno, el primer tiro que voy a hacer acá va a ser de esta distancia, de re lejos. Ahí. Porque no quiero ahuyentar todo eso, que no sé qué es todavía. Y después sí me voy a acercar. Ahí está. No, son sábalos me parece.